Tere kõigile ja ilusat pärastlõunat. Minu nimi on siis Mart Ranme ja tänases Maa-ameti koolitussarjas räägime Eesti geoportaalist. Mis see on ja millist teavet sealt leida saab? Eesti geoportaal. Mis see siis on? Paljud küll võivad ekslikult arvata, et Eesti geoportaal on siis Maa-ameti geoportaal või näiteks hoopiski selle ametliku nimega nimetatud, kuid tegelikult nii see ei ole. Eesti geoportaali leiame me siis domeeni nime geoportaal.ee tagant ja lihtsalt öeldes on siis tegu nii-öelda väravaga, mille kaudu on võimalik avalikustada ja teha kättesaadavaks avaliku sektori ruumi andmed. Need on siis andmed, mis otseselt või kaudselt osutavad konkreetsele asukohale või geograafilisele alale. Kui siis nüüd natukene näitlikustada, mida see asukoht tähendab, siis otsese asukoha näitena saab tuua kindlasti koordinaadid, mis annab meile väga konkreetse täpse asukoha. Kuid kui me võtame selle kaudse asukohale viitamise, siis läheb asi võib-olla natukene keerulisemaks. Üks selline lihtne näide, kuidas kaudselt asukohale siis viidata, on näiteks asukoha nimed. Ja päriselust asukoha nimeks võib võtta näiteks ühe saare nime, ütleme Kihnu. Et kui ma ütlen, et ma asun täna Kihnu saarel, siis ruumiliselt on see piiritletud rannajoonega ja teine inimene, kelle ma ütlen, saab ta aru, et ma olen ilmselt selle siis rannajoone sees. Veidi keerulmiseks ajades seda asja võime öelda, et on ka selliseid piirkondi, mis on inimeste poolt välja mõeldud ruumis, mida meil tegelikult looduses näha ei ole. Selliseks näiteks võib tuua maakonna. Et tihti maakonna piirid jooksevad küll mööda looduslikke objekte, näiteks jõed, kuid kui me vaatame looduses seda jõge, siis me seda piiri ennast füüsiliselt ei näe. Aga kui me ütleme, et ma täna asun Pärnu maakonnas Kihnu saarel, siis see annab juba inimesele päris hea ettekujutuse, kus ma nii-öelda Eestis paiknen. Ehk siis meil on kaudselt edastatud asukoht. Oluline siis Eesti geoportaali kontekstis on märkida, et Eesti geoportaal on üks osa Eesti ruumiandmete taristust. Mis on ruumiandmete taristu? Sellest rääkis tegelikult täpsemalt juba teises loengusarjas Agesild, et võib sealt veel üle vaadata. On järelvaadatav video täitsa olemas meil. Aga kuna siis Eesti geoportaal on Eesti ruumiandmete tarist üks osa, siis on see ka tegelikult selgelt ka üks osa Euroopa ühenduse ruumiandmete infrastruktuurist, ehk siis lühidalt öeldes Inspire osa. Ja just oma läbi kolme komponendi, mis on selgelt piiritletud ja mida ma tutvustan teile veidikene hiljem täpsemalt. Nii, lühidalt ma veel natuke räägiks Eesti geoportaali juriidilisest taustast. Eesti geoportaali määratleb ära siis 2011. aastast loodud ruumiandmete seadus oma neljandas peatükis ning alates 2013. aastast reguleerib selle toimimis ka nii-öelda Eesti geoportaali määrus, millega on siis Maa-amet ka määratud vastutavaks töötlejaks. Selle kohustusega kaasneb siis ka tagada võrguteenuste, siis ruumiandmete võrguteenuste kättesaadavus Euroopa Liidu Inspire geoportaalile, mis siis tagab ka juba eelnevalt mainitud osalemise Euroopa ülese ruumiandmete infrastruktuuriga. Ja kuna ma olen juba maininud päris mitu korda mõistet Inspire,
siis ma seletan ka selle osa veidikene lahti täpsemalt. Et tegu on siis direktiiviga, Euroopa direktiiviga ja mis on aastast 2007 vastu võetud. Ja lihtsalt öeldes on tegu ühe juriidilise raamistikuga, mis siis määrab ära kõikide Euroopa Liidu liikmesriikide ühise pingutuse teha kättesaadavaks keskkonna temaatilised ruumiandmed. Aga õnneks on lisaks Euroopa Liidu riikidele ka sellega liitunud EFTA riigid, Norra, Šveits, Liechtenstein ja Island. Ning veel neile riikidele lisaks on ise vabatahtlikult liitunud Serbia, Türgi ja Põhja-Makedoonia. Eestis on see direktiiv siis nii-öelda seaduste kaudu ametlikult üle võetud ruumiandmete seadusega 2011. aastal siis. Ja kui nüüd selle Inspire direktiivi enda tuumik eesmärk võtta hästi lühidalt või lihtsustatult kokku, siis Inspire direktiivi eesmärgiks on kõik avalikud keskkonna ruumiandmed kättesaadavaks teha teenuste kaudu, ruumiandme teenuste kaudu ning kirjeldada siis metaandmete vahendusel ka kõik teised andmed, mis ei ole teenuste kaudu kättesaadavaks tehtud. Et metaandmed, et mis asjad need metaandmed on? Metaandmed siis on kirjeldused andmete kohta, kus siis näiteks on olemas järgnevad kirjeldused. Mis andmed või mis andmetega on üldse tegu? Millised on nende kasutamise tingimused, kuidas neid andmeid saab kasutada, ehk näiteks ka vaadata või alla laadida, või kelle käest saaks täpsemat teavet küsida. Et kui näiteks võib juhtuda, et mõned andmed või andmekogud ei ole kõigile kättesaadavad, on nii-öelda piiratud, et siis saab küsida, et kas mul oleks võimalik ikkagi neid andmeid kasutada. Ka näide Eestis siis ühe piiratud andmete näitena võib tuua, et meil Eestis on keskkonna andmetena määratud esimese ja teise kaitsekategooria liikide elupaigad siis nii-öelda kinnisteks andmeteks. Ning Inspire direktiivi võtmes siiski tuleb sellise andmestiku puhul kirjeldada metaandmed, kuid ei pea avalikustama andmeid läbi teenuste või vaatamist, allalaadimisega ka vaatamisteenuse. Nii. Direktiiv siis ise jagab need keskkonna teemad 34 teemavaldkonda, mis siis jagatakse veel lisaks kolme nii-öelda teema blokki. Ja nii nimetatakse lisadeks, et lisa 1, lisa 2, lisa 3 ning iga teema kohta on ka tehniline juhend, mis siis kirjeldab andmemudelit ja seal kasutatavaid attribuute ja ka mõne attribuudi puhul on ette antud konkreetsed attribuudi väärtused, mis siis tagab kõik selle, et erinevate liikmesriikide andmed oleks ühiselt võimalik võrrelda oma vahel. Mis ma veel tahaks tuua välja, et kuna meil on võetud see nii-öelda direktiiv üle Eestis ruumiandmete seadusega, siis ruumiandmete seadusest tulenevalt on ka Eestis kõikidel Inspire andmeomanikel kohustus ise vastutada selle direktiivi täitmine ning Maa-ametile on antud siis ministeeriumite tasemelt nii-öelda koordineeriv ja juhendav siis
positsioon selle direktiivi osas. Aga vaatame nüüd Eesti geoportaali komponente natukene lähemalt. Läheme veebilehitsesse ja nagu ma enne mainisin, me leiame Eesti geoportaali geoportaal.ee. Jõudsime Eesti geoportaali avalehele. Ehk siis esimene komponent ongi meil nii-öelda veebileht geoportaal ja sellel on kohe siin üleval vaates päises selline kiir viitenupp ruumiandmete kataloog, mis on siis teine komponent, milles koosneb Eesti geoportaal üldiselt. Ehk siis tegu on metaandmete kataloogiga, kus on võimalik kasutajatel andmeid siis näiteks otsingu akna kaudu või otsida andmeid või näiteks ka juba etteantud teema blokkide kaudu filtreerida ning täpsemalt otsingut kasutades juba ka lisafiltreid kasutada. Ehk siis kuidas me leiame andmed ülesse. Ning lisaks on siis sisselogimise kaudu võimalik andme omanikel andmeid siis hallata metaandmeid just. Selle jaoks küll tuleb eelnevalt taotelda õigust Maa-ameti käest, aga selle nimega natuke jõuame täpsemalt. Liigume tagasi Eesti geoportaali. Nii. Eesti geoportaal on siis jagatud kolme nii-öelda menüüblokki või valikusse, mis on siis dubleeritud ka nii-öelda pilt menüüvalikuga. Ja lähmegi esimesse nii-öelda menüüvalikusse metaandmed. Nii, metaandmed. Menüüs saab siis esmalt üldist informatsiooni metaandmete kohta. Ja kust on siis ka võimalik otsida neid metaandmed, ehk siis ruumiandmete kataloog, millisele nii-öelda standardile need metaandmed vastavad, et kõigil nii-öelda otsijatel oleks ühtsel alustel võimalik metaandmeid lugeda ja ka kuidas on neid metaandmeid võimalik kasutada. Ehk siis millist teenust on võimalik kasutada, näiteks ka masin suhtes siis. Nii, kõikidel siis metaandmetel ja teabalde Inspire menüüdes on paremal pool siis viited, kas otse viited siin portaalis endal seotud teemadega, juhendid siis seotud materjalide kohta, näiteks siin on siis Inspire metaandmete määrus, tehniline juhend ja ka kontakt viide, et kuhu pöörduda, kui näiteks selle siis menüü puhul tekis lugedes küsimus. Ja vasakul me näeme siis nii-öelda alammenüüsi. Ja alamenüüdes meil esimene asi ongi siis seletatakse lahti detailselt ruumiandmete kataloogi struktuuri ja loogika järgi andmekogude metaandmed, kus on siis detailne ülevaade, mis konkreetne element on ja mis seal olema peaks kirjeldusena. On ka võimalik vaadata illustratiivselt. See on siis Eesti geoportaali ruumiandmete kataloogi nii-öelda pilt, kus see seal sees on. Ja samamoodi on detailselt lahti seletatud ka eraldi teenuste metaandmed. Ehk siis meil on eraldi olemas andmekogude metaandmete seletus kui ka teenuste metaandmete seletus.
Lisaks siis on meil metaandmete puhul oluline, et need oleks kvaliteetsed ja on ka meil kirjeldatud, et kuidas me oleme selle kvaliteedi taganud. Tagamiseks on meil siis kasutatud valideerimisvõimalust, mis tuleneb jällegi läbi Inspire direktiivi jaoks loodud validaatori. Ja seda kasutame samuti jällegi ruumiandmete kataloogi sees. Lisaks on meil loodud selline funktsionaalsus, et ruumiandmete kataloogist on automaatselt võimalik oma metaandmed üle viia ka Eesti avaandmete portaali. Ja see on ka siin lahti seletatud, et kuidas see on võimalik ja kui sellest on soovi, siis on, saab küsida veel üle, et kuidas see täpselt töötab. Ja viimane alamenü metaandmete menüüs on siis metaandmete haldaja, kus siis tegelikult on meil metaandmete haldaja taotlusvorm. See vorm ongi nüüd see sama vorm, kui ma ennem ruumiandmete kataloogis ütlesin, et ruumiandmete haldaja saab ise hallata metaandmeid, siis selle eelduseks on taotlus ja see on nüüd konkreetselt see sama taotlus. Siin on lahti seletatud, millised on keskkonnakasutaja tingimused, millised on õigused, millised on ka isikuandmete töötlemisreeglid. Et selle kõigega saab siit metaandmete siis viimasest alammenüüst tutvuda. Nii, vaatame teabehaldaja menüüd. Teabehaldaja menüüst on võimalik saada teavet siis, kes on ruumiandmete teabevaldaja. Ja Eesti geoportaali mõistes siis. Ning mida peaks tegema siis ka Inspire teabehaldaja. Et siin on toodud välja neli sammu, mida siis võiks või peab tegema Inspire direktiivi alla kuuluvate andmete omanik. Nii, selline lühikese sisuga, aga väga oluline osa sellest Eesti geoportaalist. Nüüd me läheme suure ja võib-olla natuke keerulisema teema juurde, milleks on siis konkreetselt ainult Inspire direktiivi temaatika menü ja täpsemalt saab siin siis kõigepealt ülevaate, mis on Inspire selle eesmärgis põhimõtetest. Ja kui minna edasi alamenüüdesse, siis me vaatame, mis asi on ruumiandmete taristu, kuidas on meil üldsegi koordineeritud Inspire direktiivi temaatiline valdkond Eestis. Ning selle nii-öelda see võib öelda, et on natukene üldisem siis seletus veel lisaks eelnevale. Nüüd me läheme natukene täpsemalt ja konkreetsemalt Inspire temaatikasse, milleks on siis Inspire direktiivi lisa 34 erinevat teemavalkonda ja nende tehnilised juhendid. Need juhendid on siin jagatud samamoodi kolme siis ossa, nagu nad direktiivis on, kuid need on kõik ingliskeeles. Et ma, need on siis siin viidatud nii-öelda PDF-formaadis ja kõigil on võimalik avalikult nendega tutvuda. Tegu on väga spetsiifiliste tehniliste dokumentidega küll, kuid teemavaldkonnas nii-öelda juhinduvad inimestele peaks olema vähemalt arusaadav. Nii, tagasi Eesti geoportaali. Siis on meil olemas Inspire teenused. Need on siis nüüd need ruumiandme teenused, millel on võimalik kohe menüüst valida sobiv teema ja või minnes siia sama teenuse menüüs sisse, on võimalik ka
piltidena valida endale sama teenuse teema. Valime siit näiteks haldusüksused ja siis selle ühe teenuse teema sees on kirjeldatud kõik tänaseks olemasolevad Inspire teenused selles valdkonnas. Siin on eelnevalt siis kirjeldatud ära või nii-öelda lihtsalt tehtud kättesaadavaks andmekogu metaandmed, vaatamisteenuste metaandmed või ka allalaadimisteenuste metaandmed, mis siis kõik viitavad tegelikult ruumiandmete kataloogi konkreetsete metaandme kirjelduste juurde. Ja muidugi on võimalik ka siis siin samas lehel visuaalselt kiirelt vaadata, et kas see võiks olla see info, mis mind huvitab. Ning see nüüd on ühe siis teemapõhine ainult vaade. Küll aga on tegelikult võimalik vaadata siis siit otse viitena ka kaardirakendust, kus on kõik Inspire teenused koos. Ning teine võimalus seda teha on siis siit vasakult menüüst liikuda Inspire kaardirakendusse. Tegu on siis nüüd selles mõttes jällegi eraldi seisva Eesti geoportaali komponendiga. Tegu on siis kolmanda komponendiga ja selle aluseks on tegelikult Maa-ameti hallatav XGIS-2 kaardirakendus ja selle üks temaatiline kaardirakendus siis ongi Inspire kaardirakendus. Siin on siis ka vasakul kihid Inspire teemade järjekorra järgi jaotatud ja on võimalik siis sisse välja lülitada erinevaid teemasi. Kui ühel teenusel on hästi palju kihte, siis ka need kihid on eraldi välja lülitatavad või terved teenused. Ja näiteks teeme mis sellise kiire analüüsi mõtte või harjutuse, et ma tahaksin teada, et millised jahipiirkonnad asuvad, ütleme siis Saare maakonnas. Lisasin haldusüksuste temaatikast maakonna piirid sisse. Nii küsime ka Saaremaa kohta infot. Saame Saare maakond nimeks. Ja ma tean, et Inspire temaatikas on jahipiirkonnad üldplaneeringu piirangu ja regulatsiooni vöönditel. Nii, siin on kohe mitmed vööndid korraga sees. Ja siin on jahipiirkonnad siis, mis on meil rohelise äärejoonega näiteks tähistatud. Võtame siit alt kohe ja küsime, mis jahipiirkonnaga siin võiks tegu olla. Jahipiirkonna, siin on siis Torgu jahipiirkond. Saare maakonnas siis Torgu jahipiirkond on siin sõrvel. Nii, aga ma arvan, et selle XGIS-i funksionaalsusest räägiti juba meil näiteks esimeses loengusarjas. Võite seda järgivalt, kui ta täpselt teada, mida täpselt mingi nuppasi teeb siin kaardirakenduses. Nii, liigume tagasi Eesti geoportaali. Nii, teenused said meil nii-öelda läbi vaadatud ja kaardirakendus samuti. Siis lisaks on meil toodud ka ära ajakava raamistik, mis tänaseks päevaks Inspire direktiivi mõistes on küll läbi, aga ajaloo mõttes on hea vaadata, et mis peaks olema tehtud või mis on juba tehtud. Siis on õigusaktid, mis siis nii-öelda toetavad või reguleerivad konkreetselt Inspire direktiiviga seotud tegevusi, milles siis tuleb lähtuda. Ja need on siis viited nendele konkreetsetele alusdokumentidele. Ja järgmine alamenüü on siis monitooring meil. Kuna Inspire direktiiv on Euroopa direktiiv, siis ka kõikide liikmesriikidel on nii-öelda eesmärgideks ajakava, et kus midagi peab valmis olema
Ja selle jaoks ka on siis nii-öelda tehtud monitooring ja aruandlus, kus monitooring toimub metaandmete põhiselt automaatselt üks kord aastas. Ja aruandlus koostatakse tänaseks üks kord aastas 31. märtsiks, kus siis kirjeldatakse nii-öelda aasta jooksul muutused. Need olemasolevad aruanded ja monitooringu tulemused on ka siin välja toodud all, et kellel on huvi, saab neid dokumente uurida täpselt, mis on tehtud. Lisaks on siis, et kuidas nii-öelda Euroopas otsuseid vastu võetakse ja millised töögrupid siis on, kus ka Maamet osaleb Eesti esindajana ja nende viidete kaudu siin saab ka tegelikult liikuda nende originaal siis töörühmade lehtedele, kus on kogu sisu kirjas, mis on nendes töörühmades tehtud või otsustatud. Ja viimane alamenüü on siis Inspire direktiiviga seotud konverentsi info, mis on toimunud. Tihti peale on paljud konverentsid jätnud alles erinevad ettekanded, salvestused või slaidid või ka milline järgnev konverents tuleb. Et ka sel aastal peaks septembri lõpus või oktoobri alguses toimuma uus konverents. Ja peaks ka olema veebis jälgitav kõigil, kui on soovi. Nii, nüüd ma näitaks teile kiirelt sellist asja, et milline on Euroopa siis koduleht, kuhu need andmed, mis me Eestis esitame Inspire direktiivalt kõik kokku koonduvad. See on siis Euroopa Inspire koduleht, kus siis on erinevad sisu kõik ingliskeeles küll kahjuks Inspire direktiivi kohta. Ja all on siis kiirviited, sellised pilt nukkudena, aga kõige olulisem, mis ma täna tahan teile rõhutada, on Inspire geoportal. Ja selles siis on võimalik mõningate algfiltrite abil endale suunata sobiv andmete vaade. Et andmed all küll on kõik samad, aga lihtsalt need tehakse eelfiltreering. Et ma näiteks valingi praegu siis Inspire direktiivi teema vaate ja valin siit järgnevaks veel riigisisese vaate. Ehk siis riigi ülene vaade. Esmalt visualiseeritakse kaardi vaates, et millistest riikidest üldse meil andmeid on ja paremal on võimalik näha, kui palju on kokku siis hetkel siin kõikide riikide peale metaandmed kirjeldatud, allalaadimisteenused kirjeldatud ja vaatamisteenused. Ja siin me nüüd näemegi siis iga riigi põhist vaadet allpool, et näiteks võtame siit Eesti ja ikoonidega on märgitud siis, et kui palju on metaandmeid meil kirjeldatud, kui palju on meil meta siis allalaadimisteenused kirjeldatud ja kui palju on vaatamisteenuseid kirjeldatud. Ja kui me lähemegi võtame siit Eesti riigi näite, siis klikates seal Eesti riigi peal, me saame kogu siis loetelu nendest andmestik metaandmetest ja siin paremal selle andmestiku nime taga me näeme jällegi neid eelnevalt pilt visuaale, kus on siis metaandmed, allaadimisteenus ja vaatamisteenus selle andmestiku kohta olemas. Ja siin lõpus on lipukene, mis siis siit vasakult selgub, et on filtreeritav ja näitab meile, et millise taseme metaandmestikuga on tegu. Ehk siis see lipuke tähendab, et tegu on riikliku tasemega. Sükkene noolekene näitab siis regionaalset taset ja võib ka olla mingi teine tase veel. Eesti riigi andmed on kõik enamus riiklikud,
et meil sellist suurt variatsiooni ei ole. Nii, aga vaatame korraga siin metaandmetes sisse, võtame siit näiteks Eesti topograafia andmekogu hüdrograafia. Ja siin vaates on esmalt siis kuvatud meil metaandmete kirjeldus, kus, mis, mille sisu tegelikult on võrdväärne siis Eesti ruumiandmete kataloogi sisuga, see ongi sealt ülekantud. Ja lisaks on siis võimalik vaadata vaatamisteenuseid, kui vaatamisteenust on kirjeldatud. Küll aga tuleb olla tähelepanelik, et kui ühes vaatamisteenuses on kirjeldatud hästi palju erinevaid kihte, teemakihte, siis need kõik on siin kirjas ja valikus ja võib ka juhtuda, et mõned riikidel on tehtud need teenused selliselt, et ühes teenuses on ka erinevad Inspire teemade andmekihid siis visualiseeritud. Ehk siis siit tuleks otsida ka endale sobiv kiht visualiseerimiseks, et nime järgi. Ja me näiteks võiks võtame vooluveekogud, saame siit visualiseerimise ette küsida. Meil on alt näha legend, millised need vooluveekogud võiksid olla. Tasub tähele panna, et see võib võtta natukene aega, ehk siis ta laeb meil. Ja võtame sul näiteks siia Pärnusse sisse. Võtab hetke aega. Nii. Ja tuli. Ehk siis see nüüd visuaalne andmete edastus jällegi samamoodi nagu meil on Eesti geoportaalis X-KIS-i eelvaate aken. Aga kui me tahaks siit neid andmeid ka alla laadida, siis see võimalus on siin download option seal ja millele siin võib-olla tasuks tähelepanu pöörata on see, et siin ka vihjab kohe, et alati kõik ruumiandmeteenust ei pruugi anda tervet andmekogu siis kogu andmestiku kätte alla laadimiseks, et selle jaoks siis võib minna vaja kas mõnda desktopi tarkvara, näiteks siin on toodud QGIS ja kus saab siis QGIS teeb selle vajaliku päringu teie eest ära. Või siis oleks vaja küsida, kellel on natuke rohkem oskusi, juba näiteks veebileitsejas, konkreetse suurlis GET-päringuga näiteks siis millised andmed või kui suur kogust andmed ma soovin. Et näitan kiirelt, et võib-olla mida see päring tähendab urli kujul, on see, et kui ma võtsin siis ruumiandme teenus metaandmetest lingi, siis see päringu kogus või kirjeldus on siin pärast küsimärk urlis. Ehk siis näiteks antud juhul ma ütlesin, et ma tahan VFS teenust ja versiooni 2.0.0 ja ma tahan, et mul antakse päring get capabilities. Et see nüüd on väga spetsiifiline küll KIS-i valdkonna oskajatele, aga annab võimaluse nii-öelda ilma desktop tarkvarata juba andmeid hankida. Antud päring küll konkreetselt annab siis masinloetavas XML formaadis meile edasi, et milliste võimalustel või milliste päringutele see teenus üldsegi vastab, ehk siis ta edastab andmeid. Ja alati on ka kerge lühike tutvustus või nimi, et mis andme teenusega on tegu. Nii, aga lähme siis tagasi. Ja võib-olla ma nüüd Eesti geoportaalis näitaks veel korra seda metaandmete haldaja taotlusankeeti. Ehk siis, kui ma algus kohe rääkisin, et Eesti geoportaali üheks peamiseks eesmärgiks on siis avaliku sektori ruumiandmete ja just keskkonnaruumiandmete avalikustamine ja kättesaadavaks tegemine, siis tegelikult juba täna
on meil võimalik ka eraisikutel siin oma metaandmeid kirjeldada ruumiandmete kataloogis, kui ka tegelikult täiesti erasektori asutustel. Ehk siis selle teadmisega tegelikult me jõuamegi sinna, et mis on Eesti geoportaali nii-öelda tuleviku vaade. Et kui ta siiamaani on olnud väga tugevalt seotud Inspire direktiivi nõuete täitmisega ja siis ka ütleme avaliku sektori ruumiandmete kogumisega või nende tsentreerimise või kirjeldamisega, siis tegelikult on Maa-ameti nägemus, et Eesti geoportaalis oleksid kirjeldatud metaandmed, mis puudutavad Eesti ruumiandmeid. Ehk siis meil tekiks üks ühtne koht, kust oleks võimalik ruumiandmeid otsida nii Eesti inimestel kui ka välisriikidel ja ettevõtetel. Näitena võib tuua, et tänaseks on sellise huvi üles näitanud erasektorist Regia, kellele me saime tutvustada seda ideed eelmise aasta Balti Geoinfo tehnoloogia konverentsil. Seega ma kutsun kõiki tänaseid kuulajad, kes soovivad nii-öelda enda andmeid siia kirjeldama, kui ka edastama seda infot, et see on keskkond, kus te saate ise oma andmeid ja teenuseid ruumiandmete kohta kirjeldada, et need oleksid leitavad nii Eesti kasutajate jaoks kui ka välismaa kasutajate jaoks. Nii, aga see ongi nüüd siis minu poolt hetkel kõik. Et tänan kuulamast. Kui teil tekis veel küsimusi, siis või tekib tulevikus küsimusi, siis metaandmete koha pealt või ruumiandmete kataloogi osas, siis võib pöörduda julgelt metaandmed@maaamet.ee ja kui teil on Inspire direktiiviga seoses mingid murekohad, küsimused või mõtted, siis inspire@maaamet.ee meili kaudu saab kontakti siis Maa-ameti Inspire inimestega. Ja vaatame järgku veel üle, et kas meil on tekkinud küsimusi. Kas on Eesti geoportaali siis lisandumas uusi põnevaid andmekihte? Või on praegune andmekoos siis lõplik või ja kas see on pidevalt täieneb? Mitu küsimus korraga. Kindlasti ei ole tänane koosseis lõplik. Milliseid andmekihte juurde tulemas on, ei oska kohe kiirelt öelda sellist head näidet, aga seoses kindlasti eelise ehk siis Eesti looduse infosüsteemi uuenemisega kindlasti tekib sealt keskkonnaandmeid juurde ja on ka loota, et tulevad müradirektiivi andmed läbi Inspire app kätte saadavaks. Ja tegelikult on nii, et kui Inspire direktiivi teemade raames Eestis luuakse uusi andmeid, siis kindlasti need peaks ka avalikuks saama läbi Eesti geoportaali, ehk siis pidevalt üritame täiendada. Mis küll võib-olla natuke kõrvale sellest küsimusest läheb on see, et me vaatame täna Inspire direktiivi osas ja siis ka tegelikult kogu Eesti geoportaali võtmes uue natukene tehnilise siis standardi poole, ehk siis võtame kasutusele OGC API perekonna ja üritame selle kaudu andmeid kättesaadavaks teha. Et tegu on siis, ma arvan, kas siis selle aasta või järgmise aasta nii-öelda hakkavad need nii-öelda tulemused tulema. Nii. Et kui rohkem küsimusi ei ole, siis
Jälgige kindlasti meie koolituskalendrit veel tulevaste koolituste osas. Ja tänane esitlus salvestatakse ja lisatakse mõne päeva jooksul ka koolituskalendrisse järelevaatamiseks ning ka meid võib leida Maa-ameti YouTube kanalist. Suur aitäh kõigile kuulajatele. Nägemist!